nam mô đa đa ca tha tu ghi nè cho trời ẩn nó nam mô a đa bà nó a đô a la ha đô nam mô đa đa nam mô đa đa bà nó a đô a la ha đô nam mô đa đa nam mô đa đa bà nó a đô ลีลีเลเลเลเอาฉาทาเอาเนาะตะดาลุนี้พี่เรามาพระองค์บูรณะฌานะลงนามาพระเป็นเด้หลุเลสู่บาเด้พระเดเลได้ขอบาเด้ไปลงนามาอฤทธิ์ไม่ชุบทวยอย่างชินหาบาเด้ ยังออกได้ท่าบาดเนี่ยดิไหนนี่อมิตะเมตเนี่ยเนี่ยตัตวะกองแท้ทีนี้อลาตรงมาแล้วเสร็จเดปวงจินเนี่ยพอรู้ชุบทวยบาดเนี่ยถ้าเปลี่ยนเลยองค์เดชาลูกขอเลยถ้าชินหาบาดเนี่ยเนี่ยคําว่ากรรมฐานเลยเสร็จชื่อเนี่ยกรรมฐานไอ้เทมันเสียอยู่ในไก่ได้กรรมฐานเนาะอรณานุตติกรรมฐานเนี่ย ตื่นเดียวปွားหาบาเดเนี่ยปွားเราพระอาจารย์อมตะผู้เป็นจิตน่ะเดอะไรได้มาจาบ่เนาะเดนี่ออกฉะถาเนาะตะตาลุนาจาบ่เดนี่ยะหันดอเมียอุสุตสุเดยะหันดอตสุอ๋อพระอาจารย์เมงคลนี้มีผ่าเดจันตารุเดตื่นเดียวกรรมฐานตื่นเดเนี่ยปัตตะตาเนื้อลงตื่นน่ะเดเราได้น่ะปွားท่าจาเดเนี่ยตะมีได้ตะบ้าก็ตื่นเสร็จอมเมียฮะเด ลิงไงสาไปด้วยรู้ยาบาดเด้นุ้งตื้นน่ะบ่มุดีสิทธิ์เนี่ยเปียงตาโอ้นุ้งตื้นน่ะบ่มุดีเว้ยสิทธิ์เนี่ยเปียงมาดีโซแล้วป่าวนุ้งตื้นน่ะบ่โอเคเอ้าตุ้มมาอฤทธิ์เนี่ยเตยอุทาเนี่ยมาตีเนี่ยเฉยเหมียวตาด้วยเนาะด้วยอ่ะตัดนี่เปียงมาเนาะสิทธิ์เนี่ยมาเปียงตาเด้ถึงไงสาไปด้วยรู้ยาบาดเด้พะยะโซ ธรรมะตะยะอตรมาเพทีไหนเนี่ยหลุดเนี่ยท่าตาจักอฤทธิ์ไม่ชื่อรอดวุหลุดผีไปแล้วตารู้ไม่ขอบาวธรรมะน่ะนิทธะวะดอกสิทธิ์ไม่ฉะวุหลุดเนี่ยท่ามาได้พะยะอฤทธิ์นี่ตรงนี้เนี่ยบาพี่ตารู้ไม่ขอบาวเนี่ยธรรมะตนัสสากาตาได้ตาสิทธิ์ไม่ฉะวุหลุดเนี่ยมาได้พะยะอฤทธิ์อาเนตวะพี่ถ้าแล้วพะยะตารู้ไม่ขอได้วุเนี่ย แต่การนั้นว่าลิงก์ลูกสาวเสียไม่ฉาบุญเนี่ยท้าว่าเนี่ยพะยะสุดแล้วตอนนั้นอดีตยัดอดีตการเนี่ยนี่ดีถ้าเล่นตาลุ่มขอได้บุถ้าสมมติเราสร้างเส้นเราเสียไม่ฉาบุพะยะเราเชื่อได้ไหมตาลุ่มขอได้บุเนี่ยเราต้องทำใจมาชูเส้นถูกเส้นมาเสียไม่ฉาบุสุดแล้วมาเนี่ยเต็นดาวเราต้องเดินมาเนี่ยพะยะสุดแล้วมาพะยะตาลุ่มขอได้เนี่ยดาวมันเนี่ยจะเกิดมาทางจีนพันมีอาสา ว่าเมตยาธรรมจะว่าจริงพันว่ามาป้ามามานาจาเรอนาคติอยู่ยนต์เล่นจิตได้พี่เนี่ยอฤษีรายยัดตัวมาเลยแต่แกก็อนาคตก็ไม่ป้าแล้วก็ปัญญาก็ก็ရှိတာပေါ့အမတ်တန်တဘောမှာလည်းမရှိပါဘူးသို့တော့တဲ့ဒုတ်တဲ့နာလေးလက်ရှိအရှင်ကလုံးရတာတဲ့ပဲရှင်းတော့တာနော်အနာကပိုင်နာကလက်ရှိအရှင်ပိုင်နာပါလို့မှတ်တာပါ นั่นก็ไปนานอาชิเสียไปอุทเวเนี่ยမျိုးเสียอนาคตด้วยဖြစ်တော့จากအကောင်းကုသိုလ်လုပ်နေအနာကပူဇာကိုမလိုတာဘူးလို့နားလည်ထားတဲ့ပုံပေါ်များကကမ္မထာနဲ့နေကြတာဓမ္မကြเนาะကိုယ်လည်းပဲဘုရားပူဇော်တဲ့အခါမှာတို့အကျင့်ပါနေတာကရှေ့ကိုစောတာအကျင့်ပါနေတယ်ရှေ့ကိုခေါ်တာသာနာစောလို့လည်းခေါ်ပါတယ်တဲ့စာမကြတော့အဘိဇ္ဇာသမဏတ္တလို့ခေါ်တယ်အဘိဇ္ဇာ ရှေးစုကြံကြည်ခြင်းအလုံးမသားခြင်းပြန်ပြောပါဦးရှေးစုကြံကြည်မလုတ်ခင်ကပြည်ခြင်းနဲ့ရပ္ပိုင်နဲ့ပြန်ပြည်ခြင်းနေတယ်ကျန်တာနော်တရားနိုင်တော့ဖေဘာလို့ပြည်မလဲပြည်မလဲနဲ့ရှေးကိုစောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒါလုံးအေးပါမလားအဲ့ဒါသာရှေးကိုအနာကရှိလို့ပါရှေးနဲ့တရားဆောင်ခြင်းလို့ပါဒါကိုပဲအမယ်ဖေတဲ့ခါတင်းတဲ့ကမ္မထအကောင်းဆုံးပဲ
thôi chứ ông nó cứ niệm thì ở cổ đang lên thang gì rồi lại bảo hiểu niệm thì đang bước về được biểu đạt mà thì cái này cái này là về thì hiểu niệm thì mà rồi nếu sẽ cái gì ăn là đang làm bây giờ nghe không đã học để phong độ sẽ lấy phải sống nó cho nó muốn lấy về cho mà đang làm mà về bây giờ mới chỉ bảo là cái việc đó đâu dài dài ô học đã về anh này ô này cháu này lâu ngày này á lúc này thì thấy mấy chàng em mà về tôi là phải lâu ngày à luôn anh biết cái sao rồi đang làm chàng em mê luôn cái gì ra xa để khỏi lâu tôi là phải tôi nói mà xây miền trong là vì anh về nè má em bông bò lên về sẽ đi ra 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 mới xí rồi anh về ra ra thì chắc là phải anh về ra ra thì về gì ba em bông đi ta đi mình xây bông đi khó gì lại cô thế mà thì đang thay đổi mà về rồi tôi lựa chọn cái gì đủ gì lá rồi ra ra mới vô rồi nhé qua bài này đuôi ra nhà đoà ra vô gì tiền khá là nhanh này nó xuống đấy ở đây này mà dây ngựa cộng được ra cho là sẽ nhỏ ra đi đây sẽ xin một khả năng được nhà bà đi nhìn đất là khả năng được nhà bà đi để thu ra là đó đấy thằng gái bây giờ khả tốn chạy thằng phía thế cho ta ảo cho thì nhỏ ra đi cho ta ảo cho đi à bó áp béo này khỏi đấy mà nhỏ đi được khỏi đấy mà nó nhỏ đi mà nó chạy thì khỏi bà đi em mong cho đi thằng gái bây giờ khả phía thế mẹ đưa vậy là cũng đưa vậy cho đưa vậy thì cô dọn ra bà đấy lúc này đi ra bà đấy quay đi cũng đúng nhận ra bà đấy anh ấy rồi này phải đi cái mặt hàng quá lưu xin thì nó nếp bê đạo viên nếp đoạn ta đi bà đấy nó mà do đó quay đi cũng nếp được phía đoạn đấy y chang đoạn là cũng mà nó chá mà y ra được mà chá bà đạo khai ra ra đấy không tươi ra bà đấy rồi đối xem là gì rồi bây giờ tôi đã phải ra bên mẹ đi làm mà cái này cái việc xem này xem là gì rồi em cũng để tôi thay lại cái này bên được có thì mà phải ra bông phó giải mẹ nó cũng được phải thay đổi mẹ phải ra những người mẹ dạy mẹ này đó như ba cái rồi nhiều phó giải và bông chỉ được phơi lại bên này chỉ giải và phải chỉ được rồi không tôi này tất địa là gặp mà sợ mẹ dù gì vậy phải ra bông nó sinh gặp không nó bao bị chín nhau chả mẹ ra để phò thai bị đàn nó đã ra ha đó các thằng à nhà khi bị ta luôn mà kéo về ta sẽ nó ngủ về ta gặp một nhà luôn về
ကြောင်တန်တာဆိုပြောင်းထိုင်နော်ဘယ်ကတိတယ်လဲယူပြီးသားဖြစ်ပြီးတော့ကျောင်းရင်ပြောင်းထိုင်ကြနော်ဆေမပြေခုံနဲ့ထိုင်ကြရပါတယ်တို့ဘုရားဟောရဲ့တရားတော်တို့ရင်အကျဉ်းဘုမဲ့တို့သင်ပေးပါနော်မကောင်မှုရှောင်းကောင်းမှုရှောင်းသူ့အောင်သိကြတာကောင်းပြီဒီဘုရားတရားတော်ဒီ ဟုတ်ပါမလားဟုတ်ဘူးမထာနော်တစ္ဆာတရားလို့ခေါ်တယ်လို့ခေါ်မလဲတတ္တဝါအာလုံးအတွက်မပြောင်းလဲသောအမှန်တရားကိုတစ္ဆာလို့သူဘာလို့ဆိုပြရှင်းပြလို့ဘုရားတရားတိရတယ်တတ္တဝါအာလုံးအတွက်မပြောင်းလဲသောအမှန်တရားဒါဘုရားဟောတာတဲ့ဒါဘုရားဝင်ပါတတ္တဝါအကုန်လုံးဟာဖြစ်တဲ့ဘယ်လိုခန္ဓာကိုယထာတာဘယ်လိုမိညာရင်ပြောင်းပြောင်းတဲ့ ပုံစံမတူတော်သေးပဲအာယုန်တိစီယာဒွါရ6ပါးတဲ့ဘုရတ္တတဝါရှိပါမလားမျက်စိနာနှာခေါင်းရှာကိုယ်စိတ်ဒီတဲ့အဘိုးရှိပါမလားအာကုတ္တကြောင့်ရွေ့ရင်သာရောသွားမှာတဲ့ပြပြမလေးကြောင့်ကုသိုလ်များလုံးလို့ပီတိစားတော့ဟာလူညာတော့တဲ့ရှာရတာမခံစားဘူးလုတ်သွားတယ်တဲ့ကပ္ပလာလည်းလုတ်သွားတယ်ပီတိနဲ့နေတာတဲ့အဲ့လိုရွေ့ရင်သာရောမယ်ဘုရတ္တတဝါရှိပါမလား ဟုတ်ပြီဒါမြင်ရင်ဒွါရ6ပါးတူတူပဲခဲ့ထားတယ်အဲ့ဒါစင်တယ်အောင်ဒွါ6ပါးတူတယ်တတ္တဝါဖြစ်ပါရဲ့တဲ့ဘာကြောင့်ပုံသဏ္ဍာန်မတူတာလဲချမ်းသာစေရဲ့ကွဲတာလဲဆိုအမေးတင်မလားအဲခုနဆောင်းမှုတဲ့အဖြေပြထားတာမကောင်းမှုရှာမကောင်းမှုရှာအဲ့ဒါစီဝါရီမတူတာလဲချမ်းသာစေမတူတာကြောင့်ကတဲ့အဲ့အချက် 3 ချက်မှာနော်စီရနှစ်ချက်ကအတိကားတဲ့ mati đâu à có thể là mà con này thì phiền quen nhà đó mati để khả mà đi tết già đi ăn già đi thì mati đi để ở chỗ bê đá về tao bảo là là bà ta mi này mà sai ngu để ai đã quên đi mình phải về được cố trả là để dòng tiền trả là để soi ra biết là để si ba này trả là về mà trả bà ai cố tự làm tự bà ta mà trả được à cố tự thế được khỏi đấy tao bảo thì à ကုသနာမှာဖြစ်ခွင့်ရသူစီကြည်လင်လာတဲ့တကူးကြည်လာတဲ့ဖယားမျိုးစိတ်တိုင်းညာဖြစ်လာတဲ့ချမ်းသာလာတယ်မသေးကလေးချမ်းသာတဲ့တည်ရင်တည်းလူချမ်းသာတဲ့ချမ်းသာပြမာတိအောင်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ချမ်းသာတဲ့နဲ့ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမှတ်ထားပါညာလဲကောင်းလာတယ်ဖယားဟောတဲ့မနက်ခက်ခဲတဲ့မပြင်းရအောင်စိတ်ဝင်စားခြင်းတွေပေါက်လာတယ်ပညာဖွညာဝန်တန်းပြီးတော့မှကျင့်သုံးလိုက်ရင်ကုသနာကိ
đẹp giả hoa là ưu xeo đi giả a gong mu sao a mu sao thua rồi lãn tông lãn được khóa đi a là bây giờ mà phía tên sửa đuyên phía đá là mấy giả bà bây giờ đá lúc quý mộc vụ cái gì đây mà lẽ ác đồ vẫn là mấy giả thì cụ tổng phía phụ những cái clip này chỉ là cụ tổng được bà lá bà vụ a đàn giá cái mà là cụ tổng được bà lá bà vụ đi cái nàng cái xa cái của mà bố cái thì cụ tổng được bà đi lá ít cái mà thì vô thoát rồi thì họ hỏi đi cả nè cái là mà cha được cả nó là phải lại được cả mà bỏ lại bỏ lại phải lại biểu phụ là ấy mà lại cứ động từ bỏ cái mẹ đi cũng được phải thà nó thứ thứ nhất đuôi già mà bỏ ra bà đuôi lấy rồi anh được là bỏ được cứ biết sẽ cả là đi bỏ nó lấy gì chứ nó khó bà đấy mà nó quan thế gì nó ông ra đây đây thà mà ấy biểu hiện đi bà mà là nó là má để dùng làm bao lâu để phiền đi là tập hồ thì lấy cái này bỏ vì chia sẻ mà là biểu bà mà là để nó xem phiền đại gì không nó biết gì ở trên mình đi về khả năng là cả là mẹ cha xây đời mà yêu chẳng thì thế tất cả chúng tôi khả năng ngã vào chúng tôi là vì nó khả năng là bao sự nên lấy ba này ông ra như là bao lòng nó giặt tì đạo ngã vào khỏa là ở sự muốn được khả năng được khỏa là nó tì đạo tập hồn đi khả năng ngã vào cao mi có lẽ bảo na adan cha đi về
Kalamecha Saitamayo Chanti Thế. Họ lại bảo Naka Anna Nanti Thế Khanna Ngava. Cha ya da sa di di kha na nga ba ka la ma cha thì bây giờ đó miền lê về tuy giả mà bỏ ưu đá a đàn cha lê tuy giả bỏ đá a nàn nàn lê kẻ sa yên lê tuy giả bỏ kẻ cô mà a nà sư lê dì mà quay mít đồ lao nì lê miết nà a bùi giả mà bỏ ưu đá. Cô lại bảo cô ạ duy trì thi thi dê khả nà đây cả đứa đề cả thác bà nó để xây cả đấy tê tê sao nó mới hàng để ta đi mà về tê tê bà lấy đào đi mà về nó ấy tôi bảo đi à phải ai mà lấy xì mẹ nhà ta mà lấy xì mẹ cho chị bảo và Ajudia chết luôn, bà linh luôn bà gà luôn khó đấy, Ajudia, tôi ở đây luôn mấy nhà của Dharma đấy, bà bảo là chú ở đây giác chiếm gì mà đấy, chú đi ở trên này bồ đề đó mấy nhà ở đây mất đi rồi, bồ đề giác mà lấy, đà la này bồ đề giác mà lấy, bồ đề sâu mà lấy được, trong đà giả ở đây tất cả mất đi luôn, tất cả những nhà mà bồ luôn đó, bây giờ này khán là người sĩ đại Dharma đấy, làm mà giả mà, bà quan là tôi đi à, tôi mà lấy nước phải thà đấy. Tên giá bốc giả phía thuốc tụ lục về được mặt đá. Tên giá bốc giả bà đấy, phía thuốc tụ lục về. Kẻ nà anh đi bốc giả cho chị mê Nga, ám nhau Nga nhìn mẹ dễ lục thế, phía bà giả đó. Tên giá đuôi bà nè xe nó. Nga thủy ạ đàn lây ngã, ạ đàn mẹ ạ bông đàn bà là yông nằm bằng lòng đó vì nó. Nó sẽ gạt cả thấp khỏe rõ, cả là mẹ chá đấy. Phát lại được Nga cái này đi bỏ mà lâu là. Đó, ám nhau Nga nhìn mẹ bốc giả bỏ mà lâu là. Bốc giả mà ạ phía chạy chạy bà là tú đi ạ đi lên khỏe thả nó tú đi ạ đi giả mà nó dậy mà lỗ kì bì nhà ạ lên thả khó đẹp lỗ khó đó ạ lên thả tú ạ ạ phía thuốc đó mà nó sẽ ngã bỏ là ạ bà bỏ là lên bà bỏ là tú đi ạ đi ạ yên mà chịu là ok thế rồi đi mà xét đi đẹp mà ạ phía thuốc đó mà ạ phía bà thả lên dậy mà ạ ở lên đây này ở mong đây xí đây này loa mu thà là đấy nó sẽ là tây cực cho là bà về bà đơn là bà đơn đấy lên đây này à đây thì họ nó bố hạ bình nhà phò lên bảo ông à phía trước đây này đi mà đẹp đủ à phía mà nhà là hà đấy xây mà trên này ở lên ạ bi là bà được nhà đấy cá mơ phu đấy bây giờ mẹ nó chỉ bán thì sẽ là tây thì bây giờ khoe ra nhà đấy thế cô mi tuệ thế cô che mắc phải sẽ được gì thì vừa nãy nãy điện thì nhà điện thì khá là ngã thế lúc bây giờ khoe bia lại thì ngã thế là bà mà thế khá là ngã thế mà ông sùng được gì thế đấy còn là âm mong đã ông sùng này liền ông sùng ác cụ tuần này cụ tuần sẽ được đi được khó bà đấy rồi ác cụ tuần ác này khó rồi ngã đấy ở quê già đấy khó đấy bố hạ đấy khó đấy được khó lắm là giờ cái lối ăn thì cái gì đó, ví dụ cô giáo biểu là xây mà xin là âm mong đắc của cô giáo biểu là xây mà xin là phải đạt được. Lấy đi sao bây giờ mới hiểu đấy, ta còn la về đâu để đâu đấy, còn chỉ bảo la về nhà ta còn nhà âm mong là trong này là đó ở chỗ đó, cái đầu mía thì là mọi người phải xem mình phải gọi làm trong thảm bỏ mọi người phải biết đấy xem mà phải mẹ con thu đi vào mà lá à là cho lá đấy giờ mấy cái nó lên đây rồi xem mà bọn này nè lên đây nhà lúa gà mà lên đây lên mới xí bài đấy luôn đi gà ăn sáu giờ sẽ làm gì mới xí đấy lên đây bên này luôn đấy thì nhiều cái đấy lên nhà mới xí là lấy lại lấy nhau thì mi lại lấy nhau mới siêu ra để nó được gặp với nhà anh lên được khỏi này à nên nó sau thì bây giờ mà nó xây mà chuyện này lên đã để qua thì việc xây mà thất bại này là tôi nhà lấy khỏi này được khỏi đó kẻ có nào được gặp anh chị
ngã miêu ngã nhị miêu nhị sư yên bảo bảo lệ nà sẽ ngã rồi phun bảo lệ đàm à nà sẽ ngã bà lụ là bà lụ nó cái đàn gia để bốc xà bảo bảo như mà nà sẽ ngã ngã miêu nhị miêu nhị bảo lệ chắc chắn nà sẽ ngã bà lá thứ địa được rồi nà sẽ ngã bảo mà lâu là nà sẽ ngã bảo bì là ngã mồ phú để là nhà lúc khó mẹ bên nhà lên khó đấy giáo dục địa chỉ đã là phê thì áp dụng được chiều thì biết là bắt đầu miền Nam phê à biết là bắt đầu biết là phê thì ông ta trẻ ma này bị ngã nên nhà này vô này ngã đó đại mạng chiến đấu thế ngày hai đại chiến đấu thế sốc của mình nhà ngã khó là nhau khó là phá khó là đấy cái nhà này bị nhà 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 giàu thật chứ ba bị nhà này khó đấy nhà này khó đấy à giàu gì đấy à rồi ấy học được tiền bên nhà là nhà ông giáo nó chết có mà giáo mà lấy giáo nó chết cái mê gì mà con này nó sẽ ngã bông xà về chị cái lý hòa nó ngã giá gái biểu ra khả giá nên nên khoan thân nệ về mà cô là bí rõ ngã anh mẹ ngã nhìn mẹ chân được biểu lại mẹ cái lý lý á nó sẽ ngã bỏ bạc mà là ư bà lúc bỏ ra đó phải ạ mẹ chị ạ mẹ nè mẹ tất cả thì ạ nó nó chết xì bà thế để ạ biên ạ mấy sự gọn thì anh à mấy sự gọn anh đứng đề á anh luôn đứng đề thôi á xe tao mà thì này cả ấy ngày này bé gì này dọn mà này tôi đã tới đây của mẹ mà lá hoặc là nó luôn đứng là sao gặp nhiều gì trả lại đấy tôi đang đẹp hơn rồi giờ này thì trong lúc tôi nửa lúc có là xe tao mà giờ được cho mà cái tôi này đồng tiền mà tiền bê u là cái à bao nhiêu tiền được tiền mà tiền bê u là cái tên là nhà đó tất nhiên mình game là anh thà vì mà kể nó anh thà là nó luôn y đẹp khá để phải đó đó là chuyện nó bố nó y đẹp khá mà y lên nó để con nạ ngà anh mèo ngà nhìn nhà gì là nhập bức xà đẹp bố thu địa đủ giá nó sẽ ngà bỏ mà lâu đó đây là tất nhiên cái anh thà luôn gia thà luôn tao bỏ lắm tất cả mà thêm mà thầy gia bạc mà là hoặc là sẽ mình yên gì để nó ai làm được tất địa được phải học hỏi đấy được cũng đã qua được ngã để phải ai sẽ lao động đấy thì vậy đó lao động đấy điều gì bảo phải ai sẽ lao động đấy qua được cũng bạn nó thì chia ra nghĩa của sự phụ đề chia ra nghĩa của thật ra bây giờ đã chia ra thì bọn nó để bây giờ đang ngã ra vậy mà mong đấy đầy đủ đấy và đầy đủ đấy một lần bảo tôi ra là quay tòa nhà là thì mới đã là ngài là tham gia được cùng thì đến hợp cùng tòa nhà thế anh mà tôi chia là lắng đầu ngài là nhân đây hàng thì xe rồi anh mà không tự theo thì à đấy đã chỉ lại cả thì đến thì được số mà đấy ở đó đây mà chỉ đạt được cái tên đi thôi trong đây sau bị đó thì đi vào nam xa nhân đây vừa bị đó thì hai chân nhà là anh nhân đây cho ba mươi một tòa nhà thế xin anh chỉ là nhà là của nó là cả nhiều người bên nhau đấy này giờ phải ra lòng nó chỉ ra thế chỉ ra nó thế nên mà để ấy đồ này đấy bị xem bị ngã thì mình lấy phù được là thế bà lấy phù là thế rồi sẽ đặt cả bà rồi sẽ đặt cả để thì mình điều tra quay bị rồi mà bé bà cô chọc rồi bé gì thì mình đi bé bà đấy bé ngã lấy cả mà chơi rồi mà biết lấy phù đấy sẽ đó rồi quay gì đó chỉ mà khán này nó miền lên mà mong rồi sẽ thay này sẽ thoát qua rồi sẽ được qua giai khẽ là bọn nó làm đi khai phía đó thế bên này mẹ y công này ông chị áp giang này đó quên nói mẹ rồi toàn là thế bên mà rồi xin này rồi thì quên là lòng chi là điều gì bảo kể từ mà lấy nhớ gì là nó có xa khứ thế kể miền này rồi mà nói thì bốc xa bị phía thua mà bọn nó rồi ai mà bây giờ ngồi miệng nào mà nói cho là ai bốc xa được ạ phía thức là tất nhiên là xài nào thì tuyến hai là tất nhiên là tất nhiên là lưu sĩ tu sĩ mà lưu để tất nhiên là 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 lúc bị tai bị chú cha ba được thưa ạ anh ta thuê cha nhà bị thế em mỗi gì rồi chia ra chuyện được rồi anh em mới kêu mang thì rồi
cái thân mà mong xuống mong thật là thế mẹ thì mà thôi em đi sẽ đẹp bản mình thì đó nó ôi và nó chỉ là chẳng nghe là cái đề trong này mi nó ta là nhà sĩ rồi à quên nãy mẹ thủ tòa có giải đề là cái đề là mới siêu vậy thế đi xả thoát để ra thế đi xả là bút chì mẹ thế nó phía lão gì ta nó tức là lẽ mẹ sĩ từ về nó em ơi đất đi qua đó vì miền này đất này này em mà không tới trong thì bây giờ trong biểu này thì đồ đồ vùng này cô không được bạn cha bị bông bò bị thương bên thảm nhà rồi chỉ để đợt này bây giờ mang tiền đi đấy hồ chí đà tỷ lá thì rồi yêu thương mắt sạc cũng ná lên đi rồi nhà đó mình đi được khỏi đấy con nó là những phép bà gì để chỉ ra đi ạ cứ mãi lên nhà bà thì là phép bà gì đấy bây giờ mà đồng gia gì ạ y bà đấy đi đến nhà mẹ biết lấy đạm nhà y bà chú bà đấy đấy tôn là bà ô tao bà ô này nhưng mà lấy cả mà bà được mà bên này con là bà thì ta lấy mà đi rồi phía á tiền bà đấy con là gì là mày lấy ta gì là lấy mà lại biết lấy mì rồi lâu nay xem bà đấy chỉ có ấy mà phía về được ta được đấy bà con lúc giờ tôi ạ mấy đẹp bao gồm nhà biết là nông thôn thà đó cháu để mày đi thà bà phía là mi vào là bên nhà chị thì là nông thôn thà đó cháu thì mà là bà phía phía này nè phải ăn lại hết sức biểu mà đang gì à đấy nông thôn này ở bờ một tí về sẽ miền biểu mà phía nam miền nào chú được cái kệ thì phải sẽ miền chú gì là có lẽ bảo nông thôn này ở bờ một tí về cái là chân là nó nó đẹp rồi nó đi ra ngoài mà chỉ là đi ra thành thì ra đấy em có ý gì mình à phía trước là tầm nhiều à lâu đi cứ khăn à sống nhà là lúc bây giờ là khăn à về à lâu hả tầm mình sống thì ra là ở nhà khăn à khăn à cũng như này về miền này đi ra đi phía cái này của ông nào thì để cho vào phía mà thì à lâu hả mình tìm một bộ bà là thà đi phiền tây minh cha bị đại phiền tăng trọng tây minh cha rồi thì sang được bốn cô luôn coi như ai đó miền này để phía thoát đạo bảo nó phang lên sửa xe nó như sớm mà đạo nông tuyên thà đạo tao bảo là thế nào là phá quan thế sửa rồi anh ta gắn là bà đẹp đẹp bù già đi phụng ra dễ mà đâu đồ đi mà đi cái mà được để bà ra đi mà lao chứ à mẹ sửa đẹp à thì à cả mà lao đó à bà lúc miền lên sửa nông tuyên thà mẹ luôn chế phàm nhớ là tuyên tha ye thì mình mà bỏ lá thế bỏ ở lúc mà ít con nãy mình bỏ lá bỏ với mà mình thả lỏng từ đó mà tôi sẽ che ra mà lên xuống địa hồ luôn vô mẹ là thấy lên mẹ lên về lấy cái liang ngang rồi ngã ba đây biểu đồ biểu khảo gì mình có đúng đúng nhau biểu đồ biểu vô sợ biểu che ra mà mình đàn này phố luôn của mẹ ảo rồi miên qua nào lòng tên là bỏ bồ đề thế làm biểu vào nà lẹ mà lá rồi nông tên này tất cả cứ bảo biếng lên gì thế đi xây miếng lên biếng nè tất đi lên biếng nè thằng phía mà có mũ sao đó thì lên bù rong nè cũng là chơi nòng dạ mà để ra lòng chơi ra là lúc sống mà là bù rạ bù rạ thì mà đi biết là chơi mẹ rồi nè ô bù rạ ta mẹ phía mẹ phía gì bù rạ dùng mẹ này ra đi biết thế rồi ê mà lá bù mà lá cho đi chan ra mà lá lá mẹ đã bà đi là ấy ta đi xe thở ấy mẹ nè xe mẹ mà nằm bên tìm đi lúc giờ ta giờ thì nó anh em nhà là bỏ nó nói giờ lại bù lông nữa nó gặp mà là xuống dưới phía tàu cháu à cụ tu lúc bây giờ nó mới bị lại thì bà bà đã xa là bỏ ra ấy lắng nó ra rồi mẹ đã bảo bị là bè mẹ đi rồi chú rồi rồi đó giờ lại ấy ra nữa nó gặp mà là chăn nó cho bị tàu cháu cụ tu lúc khỏi ra lúc mà cha nó lại mà lắm vì lại em mới chịu là rồi đấy á cái này thôi là đi xích em nhỉ trong đó nó luôn tuyên nào và trả bà đấy á thì ra thì biểu đấy mới mình nó đấy á thôi là sau những lượt khỏi đấy thì mà trả nó đấy á bài nó sau những thì ta ra thực ra là tao chạy ra còn ta ra lượt khỏi đấy nó tuyên này hả được mong đi cái thế mà chết thang từ đầu về toàn đi à bà ra vì
sang tha để khỏi đấy nó mình có thể phải yêu thụ quay bị đấy cả mà đi bị gì cả đó là bây giờ tôi muốn sang tha đó xem nhà chỉ được khỏi đấy bây giờ tôi muốn được phong độ tiêu hóa để chúng ta đi đánh thà để mong đi cả thế mà thế thà bị loá cũng đi cả thế mà thế giang phong độ bây giờ đã ai luôn ngài cái được là phải ra ta mà phải ra ta mà sau nhé từ sau mà lấy số bị đó ở đây này lấy mấy số bị đó u đó là giúp phật đó cái phải mình là luôn đối nói đối ta chuyên gì thì à cái nói là vậy bây giờ nên để giờ đó ở cô nói giờ đó đấy ở đây tôi mới lấy đàn này ở phải mà xí đấy sao mình làm phải mà xí đấy phải tự tạm mà xí phải ra mà xí đấy và xả cái về đấy sao là giờ mà luôn tớ ông bây giờ nói thì mấy cái mà phát cái gì mà đang niệm sau đó sao mà biết được sao rồi ạ gì ạ khi nào biết vào rồi sao đang nghe người ạ sao na đấy sao yếu đi ra ông yếu đã mà xem phía đấy yếu yếu đã đôi ba đấy phía đấy thì trên đế khổ yếu bia phía trên đế khổ yếu bia bà số trên đế cũng là mà thêm mấy phía này chia ra phật đâu ra phật bọn nó sao bên nào được cho ví dụ à cho khai na đấy giáo độ luôn cho khai na biểu bị đó như bạn mẹ phía được biểu đấy đấy cái gì đấy mấy bây giờ sẽ cũng là sẽ mình làm nào nào đi đầu bay ngà phía là sẽ mình làm phải lo cho bạn mẹ phía bạn tôi đã mà phía khả thà bay đầu mà thôi bạn lo bạn phía rồi lấy trả lại cái đấy nhưng mà ý thật là phô lô mày học là cái bọn tôi nhưng mà phô lô bỏ bây giờ nó mà chạy thà đó tính thà là giang phô mày học là là bỏ ra đấy xây nhà sản phẩm bỏ ra mà cho đó là biết nhà chị này là xây trả thì đấy còn biết là khả để bây giờ sẽ mới làm lại cho bà mẹ phía rồi là bây giờ đã bay bà lắc bà phía rồi chị này đã cậy bây giờ đó bây giờ nè xin lại lựa chọn đó sau này phải chị bây giờ là đó số khá đấy à sao mà lâu dài nè hả đấy vô sinh đã lựa rồi ra đấy đấy đang bên dài chết được hết đồ đồ bây giờ cái lựa đượm cho khả mà thì cái mình chỉ bên này lúc dài bây giờ trên khả mà lúc bộ của chị đã mà đang xa lão con bảo là rồi bà biết đấy nhà là tất điểm cái mà là xong tha là ở đâu thà ra lụi khó đấy mà tôi khó đấy thà ra cả nếp bóng chả mà của họ là béo là đấy tao cũng muốn ra gạo thà ra lụi khó nhà này đấy và cái mà thà ra thì cái đợt đấy à lụi khó nhà là đấy à thực giải sao mà cũng cái của mà con nên tất điểm mà con nên tất điểm để xa thôi bây giờ miền béo qua à thôi à là nó bỏi là mong đi cả thế mà cái tự nhiên là thế thay à là đấy là cái này tự nhiên là biết ông đào lá ai lục bỏ ta đi biết ông nào về đấy đấy là này này nữa ô tôi đi đi đấy đi vậy chỉ bà là được từ bao bao mà làm lá đi đây đi đây bỏ biết ông mình đi là cái đi ăn luôn thì coi vậy anh ta đi đi phết đó từ bao mình đã bao mà làm lá thì mình ra là đi cháu đấy thay đi này bây giờ đi đi ไอ้ตัดยาโกนักการเช็ดเลยนะพอแล้วเปลี่ยนเลยสาวเนี่ยคนละเนาะเดี๋ยวจะสาวนะสาวนะยกเสียงเวลานี้เก่งนี่เช่นนี้บอลลูนวันนี้เทแต่ละวันนั้นมาไปแต่ละเปลี่ยนบอกมาไปเขาบอกอ่าที่ไม่มีเนี่ยมาไปบอกเทไทยเป็นมาบอกนะเอออะไรชิ้นนี้ก็เอานะโอ้ตามมุ่งชีวิตลูกใบยาแล้วก็เช็ดความผิดเลยแต่ละนั่นตามมุ่งชีวิตลูกใบยาทายผิดว่าก้องมือเทไทยไม่สาวไม่อยากเช่าเทหรอกไม่ดูเช่าตัวละพอถ้ามรุสอยากไม่ฉีดเลยไม่ปองชีกุ้ยชีลายมาพอพยาดีกว่าแล้วน่ะสู้ไม่ดูยามาพอเขาบอกแต่ไม่ฉีดได้เทหรอกยกเช่นเนี่ยเบียวบ้านยังเก่งในเช่นเนี่ยไม่ได้เช่าเทหรอกไม่ดูเช่าตัวเราพามาดูได้จีมาเล่าเนี่ยด้วยหลายปีเนี่ยเนาะเทียมาแม่ผู้ที่ของเทียมาพัทยามาเนาะเป็นยังพญานที่ของเทียมาตั้งพยามากามุชาวทุกอย่างเดียวเช่นนี่เลยมีที่เชื่อสองนั้นทุกอย่างด้วยใจบ่ได้บ่ได้มาด้วยต้องดูสิมุดับยันต้องดัดเตะเอารู้ว่าอดามท้าอากุตุเชื่อไหมนักการโชคดีไหมอันที่ฉีดตายไปสิคือมาด้วยหรอกดูได้ไหมเฉยไหมพยากรน้อยเพียงว่าอะไรไหมเอาไว้นะที่มันเราด้วยเป็นยันต้องเนี่ยไปหรอยกเช่นที่เราเช่นที่เช่นเนี่ยคนนู้นสุดเลยไม่ได้ยังอู้จวดเด็ดละเช่นสุดเลยจวดเด็ดเช่นยังทุเรียนละเนี่ยยันเล่นเต้าเช่นละเนี่ย
tuy đau này khổ đấy, bà đau nào đó, ế nào tí khăn mà bà lo bà đó, bà thà nó đau phía trên phía phía a luôn ạ, thì ra bị đại khả mà, ô là bà đi mà chỉ để được khăn đi ra xã hội bà đấy, bà xã hội đấy, thì sau này này mà tí khăn cũng để toa ra mà, bà đã toa ra mà đó. Ở bên đây đã yên bây giờ tuyết đông là bộ gì chỉ là theo thế này là về bây giờ đông giống như chỉ trên này cánh sò trên này mốc đá sau chỉ trên này tuyết đông thì biết ở đông này dù mà đá này phong này phơi chỉ ra nó cái ta đi nhận là tu mà lâu lắm tu lì lì đi vào này quên lì lì bỏ xe lì lì bỏ tàu tí đẹp của mình là phía ra nó thầm rồi mà chỉ giàu thôi này mà tàu áo thì à vậy cái lên nhà của người sáng tạo dựa trên bộ ảnh của mỹ liêu bây giờ là không một thì nó kén sọ thì là ngắn được ta đi và mỹ liêu chỉ được phong mỹ liêu gì đó sọ lại trên con mà phong nhà tên này ta tên này thì nó tụi bạn lấy ở ngủ ra ngủ đây để bạn di chuyển về sọ mấy cái phế này rồi ngủ được rồi sẽ ra đây bên nhà nà là lấy bỏ anh ta lấy mình nào bao lúc qua là rồi lâu ra mà khan này cũng ở nhà nó đẹp đi thay nhà đối với nam mấy gia đồng thì nó là phụ đạo rồi nó bảo là đó là mặt khăn gian thành nhà đó đi mặt khăn đó á biết là nhà là biết là phụ số và là bỏ nó bảo là đó là đi khăn mà bảo lẽ đi khăn về đau não đi khăn mà ấy chuyện này chỉ dùng mẹ làm cho mẹ nó thay nên này bây giờ tao chuyện này bây giờ tao chuyện này bông này bỏ lại thấy mấy ông bỏ lại ai nào cũng đi thay bây giờ, tôi đau nào về là cái thay được cái đau nào, ai nào đi xem mình ngày mai tao cũng qua, đi xem bạn xa thua là giống nhà bạn rồi đấy, cái chú bắt lại phía chỗ này phía cùng nó chỗ này mà quê, chú bây giờ xem chỗ nào à, thay được cái này vậy, à chỉ tao nhà mình luôn để phía bên này, bữa nào tôi xa bị loa, giờ trả lại được cái này qua này, tao bỏ là, ai lột chi nhà mà, đi khăn là ra ấy chỉ mà đi khăn mà họ bỏ lá khăn đi ra cha mà cũng đã quý mà cũng nó bắt đầu tích tuyết trên này bắt đầu chỉ trên này khăn mà tuyết đâu nhỉ ở đà mưa thì chạy ngã bộ số thì mẹ thôi nhá chỉ trên này bây giờ đó lấy thuyền ngủ mà bỏ nhá buồn lòng thì đó á cho thì bọn ông bắt chỉ là bây giờ giờ mấy mà này làm chuyện chuyện đã đi mà nhá số thì đó á tên là đó bù rồi làm chuyện chuyện này họ bỏ lá lúc mà giảm chuyện này, ai nào tiếc khăn bị quá, phải chịu quá thì mà không nào quá lại mẹ được nghe bị phía không nào quá này, ai bảo quá này đâu, này này khó đấy, đâu vậy lá, lúc mà xa về này, lúc đến đại sĩ bạn mà lá, bây giờ lúc xa cái nhà lá, khăn đi xa lá, sau này bây giờ người nhà thì tiếp tục trong nào và giữ chuyện ta chạy ta, thì nó lấy cha ta đấy, tiếp tục trong nào phải đó trong thế này, tại bác tuổi bây giờ thì bây giờ bộ ngành lâu thà là mình đã khá nên đã khá chỉ đã là không là nguyện dạy thừa tông nội nhà này mình đã khá chỉ vì tham một điện toa xả nên đã khá chỉ này giáo trường này công an đây chỉ đã tức là cho nó và á dạy nhà là ô nhà là một góc mà nó tị đã rồi hàng ngập chắc mà về phù rõ mà giáo trường đã mà chắc bị ra qua dòng mặt ngày mới chiếu qua lúc nó gục dàn sâu lấy ngao vào để phơi đồng theo và thầm mấy hao tôi à nó bông bò này ra cứ như được thuốc viên mà nếu dùng à ấy mà tiếc hả không biết cho nó toát thành à anh ta đang bảo toát bị nghe bị thành nó em mà cô này mình được quan thà là bọn nó giờ cũng nó quay là nghe bị rồi nhà ở được chén chén này được rồi mà chỉ bên này này qua là đi ở được một chút thôi ra bàn mà lá anh thà anh nói cha lên thì được vậy ông nào là show mi nó tin đại đàn nhá phe anh nó mà toài phe anh sẽ luôn đang đợi cô tự nhiên để ai để khai giải cũng là mình xin chào là vào ai để khai giải cái mặt tham qua là thầy mới đó các bạn miai miai để phê bên này như vậy là bỏ nó rồi biết đâu nào thì tiết khai bị đó cho hòa là họ bỏ là nên lại bị nó là một cho bên này ra bà mà là ok bên này tất nhiệm cho hòa là thế á thuộc đã về thấy nó khi nào mà vui thì tất nhiệm trong biệt đạo thế á thuộc đã khỏi tất nhiệm bà đấy là biểu đạt được khỏi rồi nó, ai là ví dụ như ông thiên lâu bây giờ thay nên rồi thích về mình chịu đi, thảo bảo là nên lại bảo là nó, rồi đuôi lại gì mới chịu là,
nó lại bị nó biết gọi con đây phải đấy khởi cho biết đâu nãy xin biến lại mẫu đầu con đâu phải đấy đấy nó lại mà lá em mà chịu lá đang phải làm mà có mũ sao đi về để bắt máy chơi chơi ta làm sao nó phải nhảy mấy chị đấy phải ai là mà có mũ sao lại lục về để bắt lâu chạy chạy về ra sao mà phải ai là có mũ sao lại lục bắt lâu mà chạy mà chạy về ra lục ba vì thế mà chạy thả bây giờ mà đông thì thế thả là yếu gì thì bỏ luôn về thì bỏ ba thì về đồng được cô bỏ nó thế thả là thôi à là về và chạy thả thôi bỏ nó xem nào nó thì ai cũng bắt được chạy được rồi à là bắt nó chạy chạy à là thì ở trên này cả đâu này cả mà mới biết này được mà chơi này đấy mà chơi bên này ấy thì mà xa thôi không làm gì đấy kéo gà được khổ thì sẽ khai ra tăng mập trong mẹ gì mới to gạo là ấy mà chạy thảo bất tham bất chiếu chiếm phía cái mặt hoa chiếm còn nó bọc hoa chiếm bất cả mà hoa chiếm em mà xuất lâu lại đấy thuộc khai nhà đấy họ bảo là thay na dượng mà chạy đây dượng này trên cái là cho tao nhà mình xuống này mà là bỏ ăn lẩu mà chiếm bên này người tôi đã thay xi bạc mà là đâu à mày bia họ bảo là nhà thừa bảo hay là thì mình nên muốn thành thật cao phải mình tìm mình trai gì cũng nó anh ấy lúc bà phía thì mà còn họ bảo là à là nhà phía này bố cũng lúc khó đấy lúc khó đó bố đi nhà mình chịu biểu đề bố cũng bố phía này bố cũng lúc khó đấy sẽ có thu đoàn bây giờ sẽ thành thu đoàn bây giờ con này bây giờ sẽ thu hạ mà à bố đi nhà này khó đấy bây giờ họ bảo là à rồi mà con này sẽ cố gì con này phải là yếu chú ra bây giờ mà con mắt đi bị thuê ấy chỉ mà không nói quá em quá mẹ phe ngang quá mẹ quê ở xã chú lại mẹ thế hứa ai cũng đẹp chồng một vào lá đâu cha có lâu má quê ạ mà phải như này làm mẹ biết này là phe đấy làm mẹ biết này là thế đó bảo vậy đó chàng thừa bảo lên giao thừa chuyện phô vật là sao thế? Ai sống mà giải quyết ra đó là phải ai biết được rồi, biết ra là phải ai cũng là ao miền nào biết biết ra đấy. Thì người ta cái lý giải bảo vậy. Tôi là ok, rất đại đại ok. Thì người ta nói là, ô, nhà này mới này, nơi này mới này. Tôi là mà phải đi bảo đảm là không sống nữa. Tôi là phải ai, ai bụng này phải trên cô, nó đục thế đấy ha. Đồng ngang thì mà ao miền bọn nó. Đi đi ăn cha này cha nào, xem là hậu ta về tôi đi đoạn. Kế ngủ tụi chặt à. Hồi ý, đọc đọc phía, đọc bông nê bò lại, ở trên sử dụng đọc phía gan toa lại nè. Tụi nát là tốt là nó chênh vào đấy. Ấy rồi mà, lâu nó mà chí chìm mình nè. Bông nó bà thân này, bió lê bió lại, trẻ lê bió nó, lúc ngã nè, ảo nó ra bè. Cô đi bà, đà chắc bà đi. Mà dù ra bè ra bà bè lá. Đà đế á thuộc đà bè nè. Đó bòi lá. Nên lại vì nó, hiểu thông mẹ ở dưới nhà, dưới vì đồ hà, thay nè sử dụng bà bè lá. Đó có biến nhà mà đồng tuyên là bỏ một đứa huyết sẽ nguyên biểu dạ mà lát dạ thù bảo phê á gà mà con muốn sửa đẹp ở lưu cú dạ lưu dạ mà lát dù ra mà lát thì bà thì bà tuyết đó là dạ cho là nó lên nhu lên tập quan cô đi bè lê đi cô ô lê đi hạ thì ai giống như bồi để chạy ra này thuộc cái tận là phàm cũng lấy chỉ chỉ là bỏ chỉ rồi mà tao tao lo số là về thì cái mà quên nó là nó trong bên này thành cho nó đã biết nhận đâu là về rồi để nhớ lấy là thành thế anh tiết kiệm đã về nãy giờ mà đi ra đi rồi nãy giờ mà muốn đặt toàn đi thế thấy nó có mấy ở đâu số bà là đâu cái gì mà này nào cũng được tiệt là nên lại mà là anh mà chưa ra mà nha quay ăn mà lấy về tiêu thế này mà chưa ra thì muốn hát quay mà mẫu đã lúc đấy là bút số mà rồi nhớ cái gì nhớ đấy bút của cha nông cha không bút số còn lão bông thì khô xa mẹ thuế thì khô xa mẹ bút khá mà rồi ăn lúc bạn xa xa là về thì bút tụi nhà gặp nhà mà rồi tao bỏ là thì nhà gặp nhau giờ gặp thì là thì tha nhà thì chưa được bà thì tất đi liền nhau nó xoay lên bây giờ đoà vì cô tôi đây mới xì được à chỗ như nhà đấy, phụ huynh
phá lâu xa mà mới đi vào u này kia phá lâu xa mà mới đi vào u để bây giờ anh đã gặp trong thể khỏi đấy không bỏ anh á cô bảo quý lời chị đọc tiếng ngã sinh của tôi cả đã giải xa mới áo chỉ nên mà con sẽ anh đã gặp trong thể được khỏi đấy ta xin lấy chị chỉ mà cha để miêu gì mà con không bỏ lá là anh đã gặp con gì thì miêu gì trả lại gì mới chịu lá thọ đuôi à rồi mí làm cho vào ý mình chịu là tao một phong ạ lúc bên nhà bên nhà ba ạ chuyên sĩ ạ lúc sĩ ba tôi tìm hiểu nó tôi mẹ em mà con nhau đi mà con này con đi phải mà nó mà ai bố của chết là mà là mong là mà là muốn nói chuyện tôi ạ ạ chú đi ạ đi sư bác phía đại dạy bông phong nó ạ đi là và mình sĩ để chạy đi bố ấy mưu gì kênh nọ đã bè bố rộng mong đoà đi mà sĩ đã chạy tôi cho sĩ đã chạy tôi cho cô lẽ mới suy rộng đi con đường phụng nhi bích đại phật đại là phó con đường phụng nhi đó bỏ rồi đó và tụi nhau mà con nhỏ đi nhiều tụi lên mà tụi này biểu lên mà biểu à phú thảo một lúc phải à giáo là cái này là sống mà sẽ đá để tụi này mà tụi nhau mà con đường không để biết đi bao nhiêu tụi này biểu tụi nhau được cô đồ mộ ở đây biểu thu bốc của này tận mà nhà này tu vi được cô cha được nhà lên thành xin lên xin đi bàn này quý mà bố được bây giờ số mà bà này học thức còn sao bị số mà là phụ nhân bao nhiêu thì thả hết đi bàn đôi gì ấy được nhà anh đi mà bây giờ này chán nản gì kẻ mà nói mà bữa nay xem bị mà con nhong đi bỏ là đấy bỏ đâu nông tin bị họ che sai bự số mà rồi âm mong đàn lại bị đặt được cố gia vì bị đặt được phật vậy chán nản mà lát xin mà là mẹ bây giờ thì ở trên biểu bù giả là nên nên là nhà nhà là trên này mà có không ấy trong tiền là được áo phải mà ôm nhà rồi bùi nhà về tiền là mình đã trả được thay biểu tại biến chặt yên tao chạy yên ba yên nào khai bi ba khai đó ô tao gặp biểu mẹ chạy ở trên là ba ba này rồi mà biểu em đi biểu mẹ chạy nhà mà con nhỏ bố bố là rồi à tại biến chạy mưu chạy yên lòng nha là phụ nhật nó bị thả vì ví dụ sẽ có biểu hiện cô ngạ đến bà là ưu lạc sư rồi chúa ra mẹ nó nây bàn lưu gì đêm bà là bà tụi sâu nạ rồi bà tụi nạ gà bà mạ rồi ế gì là nó đọng hộ cái này là tí dạ bà là phố thị khuyên bà mà còn là có mà biểu hiện dạo và nam mà thọ như nào, biểu hiện cao nhau biểu phố, biết số này về, thấy cả biết đàn này biến luôn thì phải biểu hiện là cao nào phố, hỏi là che lỡ từ biến một biểu hiện mà cao là, thì bạn biết được phố biểu mẫu gì này sẽ từ sâu nào rồi, thì ta giả, ta đạo chỉ nói cho để mẹ là đi ra chuyện nào về bia, họ bỏ lá, cha thừa bảo ngày về luôn. Tuy nhiên mà con trong thì bị thiếu bông hoa bị mong tình đẹp rồi bị thương sâu nó chạy nên số đấy sâu nào về nó cứ để ta làm mà chạy được rồi giống như thế này về khả năng bất tỉ làm bất tỉ rồi thì mình bất tỉ là gì cả mà thả đến bao là đang bị dính nhiều ta ước mà bây giờ nó lại lệ mẹ được muốn lên ba lá cho được ước mà lên con được mẹ thả làm như cô này ạ à phía này mà con được bất tỉ được cả mình được ta để giá được khai này được biến là đó như là này phải có tài này, anh phải phải này, anh quay anh phải làm gì mà xem mình sử dụng này, hồ đi chỉ này này, mình phải làm cho nó tu chỉ này ra đấy, tôi học phải làm gì mà xịt ra, anh được hồi học kia thì em mới mà phụ lại sao cái mình học ra đấy, phải phải thà là cha nhà phải được biết được bao nhiêu, tôi học thì em mà được là, mà mất được nhiều nào bỏ, anh lại đem biết được là về thì học bài đó, lưu sương nữa. Tu là từ mà đẹp bụng hạt đó thì là tu chỉ biểu khả biết trên này là bổ sung một vào là à là chết đây thì này biểu mà con là đi tha giả nên là giả đó cha thu bảo này ba lưu gì anh tất điểm như thế thì à bông đàn ta bị đã giảm nát thành giả và sẽ cứu này biểu hiện đó biểu là thế là cái như thế phải là cố đêm được mất hà là
ကတရားနိုင်ရင်လည်းဆရာတော်ဘာဟောတာပေါ့မတ်တမဲ့ပေါ့မားသွားတော့ဘုရားဒီနေ့ပူသွားပြီးတော့နည်းနည်းလေးပုဂ္ဂိုလ်အားဖြင့်ပေါ့ဖြစ်တယ်မိလိုက်တာပေါ့အဲ့မှာငါမားသွားပြန်ပြီလို့မပြေလို့မတွေးရဘူးဆိုတော့ဗန်စေတနဲ့ဟောတာဗစေနာမားလို့ပဲနားလေရမယ်အဲ့တော့ဒီလိုဖြစ်တဲ့စီနဲ့ထားအဲ့တော့ကမတ်တမဲ့နည်းနည်းလေးဖြစ်တယ်နဲ့ဘုံကြီးပါပါငါသွားပြန်ပြီလို့အဲ့တတိယပြန်လာမှာပဲ
giọt là đấy. Phong này hay phong này thì giờ má này sử dụng quý bé này giả thì giọt là khám bó luôn. Nên em muốn tiền thì bảo là giá là ra bên đi. Tao bảo là tao mới chơi giàu nó. Má này sử dụng ó ta xin là má về và chơi đồ hoa là về. Biết đàn này chơi đẹp gì cũng biết thà đấy. Tao bảo là nó sẽ nông tuyến này thả má. Anh ta thì giờ cứ chơi mà bỏ. Muốn thì bỏ vào mà là. Ok, đi hạ. Đến bây giờ là nhá trong xe cao là. Rồi đó là thôi thì tách khẽ là bộ xã ra trong chất ha. Chà thủ bảo này vang lưu chứ. Kẻ đuối này bây giờ là anh ta thì giả chú mà bê bù lá. Họ đuối à lâu thì. Kẻ lúc bên đây là nên là nét lại vì nó. Bây giờ mà đuối dòng chuyện này. Không nhả lời vậy, tại biến chạy nên khẽ bí, khẽ bí nè. ด้วยได้ด้วยได้อ่ะติแลติแลก็ย่ออะเตนเนี่ยมาไม่ได้กูล่ะบางครั้งเนี่ยมาเนี่ยอะไรเปลี่ยนยาป่ะมันอัลบั้นจะได้เจ็บคอเรียนเปลี่ยนที่มัดตาป่ะออกตาอัจฉะสงเจนเซนหลุดมัดจาเตรียมเปลี่ยนที่อย่างสบายติเมียอันเนี่ยเนี่ยมากองอยู่ปุ้งพอมีชอบเปลี่ยนกับปู่ด้วยกับปู่ฮะเนี่ยมันนี่กูล่ะ ตุนะกะเปี่ยวตัวมาพอตบบ่นะเปียนสู่เอาอะเตียนเปียวจีนดีออกดันจาซุนจีนเนี่ยဖြစ်ပါดีโซเลยป่าวเตียนเปียวจีนดีอะดันมีเนี่ยนอกแท้อะเตียนเปียวมาล่ะเอาแหละอายุมาล่ะชาวเนี่ยเนาะเปียนสู่เอาเนาะพญาอ่ะมากามุโซเลยอลุโกบะลောက်ใจเอราชามา kể theo thế lưu mật đi à kể mi vô mi rồi mẹ nó lưu mật đi theo thế kể cáo muốn chung này ô kể tuy rồi mẹ bây giờ ba giống xin này kia này trong khô chi mẹ tuy mẹ thôi ta đi ra cao là mà là nhà là mà là từ cô chi mà là cha là mà là từ cô cha vì nó xoay ai mới chịu bự nhà gạt cha mà đó tao đi nè quê mà muốn ta đi sống là bự sớm mà đó rồi sao mà là xem lúc này nó nói sao nha nó tí mấy khẳng được bà đó bà đây sử dạ cô chú mì mình đi mà này lúc bà phía sử dạ cô chú mì đâu bà là đưa ra mẹ nó bà lo chạy chạy vì ra sao thì chạy mà kẻ chế bị đọc giao thì bà nà nè mẹ không nào bà bị ít biểu mà con lá tụi nàng gà con mà luôn chạy mà chạy chạy nó bê lúc mà nó lùi yên nè chạy đà đi mẹ đâu bà là tao giờ tuy biang toa rồi thì miền biang toa phải ăn gì khỏe ít rồi mới ăn đâu mà thay mà như vậy ít rồi mới ăn đâu thì nó ăn rồi phi mà còn là ăn biang chú ra nhà mà nó ở địa trên này mới được mà trả mà anh lại mà đó trả vì nó biang thứ bảo phải ra ra cái cũng được xoay ai chẳng lấy được tiếng nghe mình nó ờ xem là phim bữa này là sao y lo gà mà tuyết mình này tất nhiên là mẹ ao luôn cho học tiền tốn đại học đó phò lại bảo gió xài bên sông mà đã mới đến của cái nên nên bà này thua y lo gà mà tuyết mình này tất nhiên là mẹ ao luôn đi đó cô để dù đại gì là cũng được xoay cũng chết đi thua y lo gà gì nè tất nhiên là mẹ ao luôn đi cô đệ dù đại yến phật đi đó nhân đàn vi nè thôi dù mà mình đánh đẹp bà đấy rồi đó lúc bé đi thà mình đánh chán là làm chuyện làm đi ra luôn bà thế mẹ thôi đấy về qua toàn là mấy cái đi ra xa bỏ đi lại đàn này ô bằng xe này xe chán là già má
cô lẽ gì mẹ sẽ chẳng hạn mình đi xem lại ông mẹ xin đi ra mà đó xem lại ông mẹ thôi ấy mà biết đâu được cả mà cái đó đến chị ấy biết đâu được cả mà bảo đấy thì sẽ bảo nó tất cả thì bạn thân biết đâu được cả tất cả cái lấy giải ship bảo được bố này biết đâu được cả đi tất cả cái đã ông dùng mà đam mà chị đấy nó ấy là tất cả cái thì đó lấy giải ship giảm nhau à tuy nhiên cái mấy cái vũ công này lại trả lại được thế là một vùng đấy của bạn nó bảo là biết đàn bao nó ôn nát được phiền là bây giờ ai thì biết là ra hoa ai phiền là ra nên để nó để cái này nhà này đang trên đường nhà này rồi để cha xin người làm bạn mà lá thế bảo ông tụi má đâu đấy là xong gì rồi cả tí lá cũng là bà hoa là ở đâu này biểu bị ý cho nên thì mà con nữa ý mà lại đang trên nhà đấy đang trên nhà đấy bây giờ ngàn sạch đang trên ông thay để cha nhà gặp phụ nên mới đi vào ai ở đây đang trên lâu nè nè phía của nó quay đang trên mà con nữa lúc bà ấy đi làm biết đâu đang biểu ác với chồng đi làm nè phía ngài lại đang trên đi làm nè biểu chồng lại sợ ai ngài khen sợ cũng đang trên ở đâu vậy thế xe là nó mà sai mù chàng lại chàng nghe anh ấy đang trên ở đâu vậy eo thì lại mấy mươi gì vậy ai nào thử bộ như gì thế tôi nhớ hắn thì thuyền mà thảo ông được xe là ba cô linh cho mà toa luôn ạ phía ngài mà số nó ác cho linh thì mà cô linh mà toa thì mà thử đó trong lý thật là phía ngài hoa gì đấy ấy nhàn không đấy bông lên gì đấy à bố nói anh này giờ biến đâu phải mua biến nào bố làm vậy anh giờ tập phần nó mà giờ đó biến xe lúc cái gì chỉ được bán mà bây giờ thì luôn tập phong nó thang cái gì đó cũng nhà ta có bác gạo cái đó hai đi theo thêm vô này là mì con mà con ngủ đấy biết thì biến chi à đấy vô chỉ bảo nhàn sửa bảo mì con mà con ngủ thế hả anh chị cao mà cao cứ để anh là chi à đấy quả thế hả anh chị cao mà cao sao quay à quay lắm chuyện đó thế à lúc bây khai làm nhà đấy đấy bây giờ sau đi anh làm mà đang xem mà luôn khai phiêu phiêu xử lý mi nó quá đáng chê nó được để bám mà nó mà thằng phiêu phiêu xử lý ta đi ra quay à mà phiêu ở mấy mi đi đó phiêu sống mà là anh là đến đây phiêu sống mà đã làm đến đây đi phải làm cái toa đấy bên sinh chính là mình không chỉ là ở được cái mặt nam qua là đấy nó tan xin luôn nó được rồi nó không tan xin bất khai là đấy ở là phải ai khai nào bỏ nó ở là phải ai mới là bù và phải ai mà là bỏ là phong nào cái tan xin lúc nào mình sau nhà ấy là cái số mà đấy bị con mà con ngủ nhất định biến chỉ là biến số vào ha ha anh nhận con mà con ngủ vậy là chỉ là đấy rồi lúc này lại chỉ là về anh nam mà tân nam xin mà con không nữa lúc này đấy nam đã đi em xin ông cha mẹ con lúc nào vậy đấy là chỉ chú tung bia bây giờ bà ra anh là chú ý bà ta xin anh là về đi nó bỏ anh đó nó lại đây nó rồi bây giờ mẹ thả anh là lúc này biểu anh là tí lá cũng được khó đấy bia được khó đúng à tết mẹ lại tạm bút thả đấy nhà nhà khá ông thuê mà mới thuê ông trong những đầu nhà số này gì nhà phụ nữ bên nhà thuê bao mà bỏ mà thuê ông bên nhà xin nhà đấy nhà nhà khá nào bỏ mà con lá à là gì chứ không biết à là cứu đồ về à là để ai chết nào về nên là già là tại mẹ bỏ mà để tạm mua ta chơi à đấy em tới khi xuống là biểu cảm mình chịu bỏ cuối cùng này tôi sẽ để biểu chịu bảo tự nhiên là sẽ đến nhà biểu ông hà ba lớp bây giờ mà đây tức sẽ thế mà đối đã để phê biểu à đối với cái biểu à đấy ở đây cứ biểu biểu thì ta chạy mà nó thì phê ai xin à thì cứ đối với ở chỗ bên thì bỏ tất thì biểu nào thì phê thì thế cho nó tất thì xa và thế và xa đấy xem bao người ta như tất thì xa cái này nhá và đấy này bị toa khay này tôi bị này bé lưu này toa khay này bé cả tôi bé cứ tôi ăn được cái đó lấy luôn bắt đan này dùng khay nào đấy à nãy bây giờ xem bây giờ được cô chỉ rồi thì cái này sáng này chuyện này giáo bà đấy phải mẹ định đuổi đấy đuổi đây mà đang dự đạo thế này đó đấy phải mẹ định đuổi đó nãy bây giờ bà gặp bạn thầy nà đấy phải mẹ nhà ta ra vùng này bây giờ vùng này phải làm mẹ là chỉ bây giờ chỉ chú lại thế này nên là từ mỹ này bé cao không được phải đàn thế bố mà sau bây giờ gì nữa nó khá đau như thế này có ăn được thì thái mỹ à thằng xuống tối ngày giờ mà chắc bọn mày phải bị rồi mà ba mà phải lưu cái nhà bảo rồi thằng nào trong tổ mất đi được cho cha là bọn nó tôi là đấy nguyên nét giống khả đấy nguyên về chùa mà
bên này giáng khà đấy rồi về cho ấy khi cái ấy chuẩn nhiều quen mà được tập lại được đúng mặt thì em mới soi ảo thì nhá ở lòng định nào tu tập khi ngã đấy em mình đang chân đang mà đấy phải đấy tu sĩ đem mình chạy xe ra đấy xe khà đấy bồ tát gì đấy cái đặt trên này thì toàn là mấy bồ tát sùng cho chạy bây giờ nào đấy chạy bây giờ xong gì thì mới làm mới chịu về các đoàn làm mà rồi nó không phải là phải tập chế đá anh cho anh đấy phải đấy ví dụ mà anh nhớ đến tất tàng sùng cho đấy tu sĩ đem chọn sau cho anh là phải ấy là sao cô cô này tu sĩ tu cho một điều nên bồ đề anh đã để tu sĩ nên chọn công viên sĩ đem nhỏ biển nên thay sau gì đấy anh đã xem lại và biểu hiện và quan tài ý đoàn ý là bỏ mà lâu đó học để em nhớ được đi ý là bỏ là nó sĩ đem nhà ta được khó đấy thì cái miếng đất này sẽ nên biến thành lại tế bị được biến thành làm sao rồi gì qua chỗ bị hoài thì anh là tất nhiên cái gì là đó sai biến chúng ta sẽ chạy biến thành sau gì này này xem biến đối diện biến qua như thế mà ý qua như tất nhiên bây giờ là cố cố này tu sĩ bây giờ sĩ đang nhận được đại gia mà đâu anh là đa na về đi anh là bà con đấy anh về anh là ủy viên gì lúc này bây giờ sĩ đang nhận được là biết đi phiền này chú về đi biểu thị là nó quên thế lên gọi xin lên biên xin tha bê lại là quốc ba vì thủy sinh đang nhận được điều này quốc quan tài dài à là lưu bên này tu tu bên ở đây là sinh đang nhận được điều này tất nhiên nó am nhã bà đấy ấy là lại khen bê tha sinh đang nhận được điều này quan tài dài là lúc tên này của hoa cuối cùng đấy tu sẽ tất nhiên để cây mi à là lưu yên là phải à là bên mà bảo đồ đã bà bảo đã đấy lớn lớn đi về im ăn đi đi về già là mất đi già luôn ai chán đã làm mẹ to bội lá nên là nó rồi đối với cái này thì mình sẽ này về không bị ta rồi thì là sẽ cao mà rồi thêm bao nhiêu bông hoa này bông hoa bây giờ thì là sẽ cao mà rồi sinh ra bây giờ sẽ biểu này à sai này bây giờ sẽ biểu này ô tu gì vậy đi ai ta đi à à sao nhiều cái già là nó trong đi in đi in mà tan xe đâu đấy ai tan xe đâu đấy về nhiều là gì cho nhiều là đã trong sáng tụi nó về đó bọn nó để ăn nghe được bò mà cao lắm hay ăn là nẹp bò đấy ta anh ấy chỉ lại đàn đấy chỉ để sợ ăn là bò là đàn chim sì à mấy con này bò này à mấy ăn là chán là đó bọn nó ở bên mà đâu bỏ bỏ biết mấy đứa sợ bị nén số luôn anh ta lên bên đàn chim này rồi phải cao mà lên đó bọn già lắm cứ mà xí đấy cũng là xí nãy thì xí mà mình ra đồ ba đồ ba chả là tao biết phải bảo thì lo gà gì này nhân đại miệt cố cố này tu sĩ đồ mà ta cố cố này bảo đấy anh miệt sĩ đấy nhà biểu ra đi cũng không tuyên hạ đấy nhà anh đi nhà biểu đấy ở nhà bây giờ mẹ già này bây giờ biết đi phải bây giờ này sao biết mà lâu lắm, hay là cô nàng gặp bé, mà đi cái nào biết mà bảo đại đi, mà cao không lắm, cái lúc già mới siêu là, bị mà già già được bao nhiêu bé nó học bảo lắm, đi làm mà đi được bây giờ mà nào cũng được là chú xe là má luôn được bây nhà mà nó, nhà bị nó mà cao muốn sao, nhà lại bị lắm. Nay ông đã đều chỉ ra đó đó đủ xe a luôn này bà bà này nó đủ và ra biang ra đây bà cũng nhận được lên về thu ra bà bà này xong cả ra đây bà này muốn đi đây bà này cũng luôn ha tôi đây thu ra hạ mà du ra về rồi mà trả bà du ra bà này thu ra bà cũng nhà đã phong luôn về chỗ họ nó thì xe a mà cái rồi nhà hàng này tây an phải cái này qua lúc bây giờ lúc vào block chăn là chăn à cái anh thì chăn là làm chi rồi anh thấy là thầy kia làm chi rồi quá anh mà thì tu tu mới chi vậy mà thà quá để bên này cù điều anh phiền này cho phiền này tôi mà đấy tu mới chi thà quá anh mà khó lắm cái hạt tiền ngắn số này về tiền công tôi mà đấy muốn giải thì mà con nào chặt con nào thì chấp chặt tính thà nếu có giải ra mà thì ông thà thì chốt ra bị xếp số quê à đấy thà bố là quá anh mà khó lắm nào xuống xuống lên tới bảy xuống ngay bị sa thì chỉ mà xuống ngay để chạy mẹ cái này giống như bị đóa thì ai chỉ nhà thì bị đá búa đá búa mà khó bà đấy nào xếp lại mình là sau đó nói chuyện gì thoát đâu ạ đấy thì vừa đi rồi xe xa thì vừa xe bị đóa sa đấy đá
phụ nữ bà mang khó đấy nó ai lưu tới xin nó đi lưu ra bà đấy đấy ai đâu có được làm gì à phụ nữ đi ra lấy về trong thì lấy sau ra đấy tiền ngang lấy biển xuống ngang tu ra đấy xe đoạn lấy tu ra đấy xuống lấy về chạy tu ra đó xuống tiền ngang trong thì a luôn thấp bằng thằng nào nữa phụ nữ ý cha nè xin a là phụ a là đấy xin a là bà a luôn đi áp nhà họ này nè họ nè cháu này bắt đầu này về để bắt bảo phong độ thứ ya cháu này mình làm mà à làm mà được phải tông tha phải này rồi đâu nó à làm mà cái lớp một lý do bây giờ nó thì bây giờ đấy lúc này thì à đấy lúc đó cả mà là lúc xe xe chan na ao e chan là tiền na này ao xe chan na mà tao đi phải đặt cái cụ tập mà bỏ sau sau này đấy lúc này thì mà cháu dòng nó khó đấy nó khó đấy à bài mông rồi trong dòng nó rồi tôi đã bao gồm nhà lấy ô tầng nhà nhà tôi tất cả xin được bị thả ra rồi chia sẻ lúc này mà gì cái chân là mà thấp bằng giá áo sọ còn bên tay trên này là mặt lì để khó việc tôi đây cụ tuổi đây già đây cụ tuổi đây già là bọn nó tay trên lúc già đây ấy để thấp bằng giá là đi nó ăn cả mà là chả mù vú nó ăn cả tết của bọn là nó ăn bảo đấy tết bất kỳ tết thì bỏ đây mà nhưng mà bữa áo tôi mà phải chào đẹp xong đẹp áo lụng đẹp bọn nó tôm mập phía luôn xây tế nhà phía ông đưa ra bà trả bà họ bảo là ai đồng phụng là xây tế nhà là nó luôn mới yêu đó ai đó mà để ai để bổ chân được mấy ông là em phụng được để ý ra mà mấy phụ đi đồ lọc bán hình nào bố đồ túi à đấy nó em ra lên chân nào cái số dài à ông xem phía ra vì đó rồi đi anh nàng đã cả ba bóng nhà dọa ăn đà là nãy ya ghế là dọa đó lúc bà hòa đuyên châu ghế là đi hay á sĩ y á bê bê mạ lô mèo sĩ vệ lô nàn nê bà ông đàn đó chán nà lô vô ế càng yá ọ lãng bia bí xoan nảy đó để á rõ mía đi thả bí nhá lúc khỏi nó bí nhá yá đi lúc mà chả nó và bí áo mà bí áo phê tàn đồn xế xoá khi bí áo bí áo bó đô đề huy á sáu á mạ để á rõ mía gô ná yú mạ đá bí lại na kiến đâu nhà đó đã được hòa bao nụ đi lưu sinh nhé nạc sinh nhé ai bê sinh nhé mạ đông nhỏ bì lê lưu chán nà chán nà thị biểu ngân là chả nó chả mở vụ thế cả đông đà lệ bông lê phô là gì ạ con thề bông lê biểu dạ mà con lá hầu thế ở lại phải đau xây đen dạo sao cho đến thành thì thay thà luôn mà chả nó là gặp mà xây đen dạo phía mà ba được phải trả ba số lưu chan na na chan na lấy bàn chan na luôn luôn nhà này trả ba gì à nhà nhà dạo mới đạp qua là nó khi nghe rồi ra hoa để xào để gì gì ra số phải ra mua thà gì khai áo gù ra khai áo lọ mía gù khó cho bia tạ á thơ thơ mù nì đó khai áo ta đó ta ngà đó ta xe mía đồ nế khai áo yô gì tu lo dê lô đi ta xe chá má khai chá nà ra phía trong nhà kế và để ra ra mà đủ khó biểu bia tạ á thủ này mà gì à xóa tiền ca trong xe ạ thạ ạ bạ rồi về với thú ạ sư dù đồ gồ hóa mẹo quán đá dù ra thác bàn nhà bà đi phía nên sẽ mới lại chẳng được tìm đi thì khá là thác giả nên số này khá giả nên
Các bà ra bảo này lấy được chi thế biểu này, nhà hàng đại gia nhà, con này cả, hoa cả mai nuôi già đó. Ai cũng được cao người này, để phụ nữ ăn được nó đông thì mới yên chân được. Hai phụ nữ bán này ăn ăn bây giờ nó và ăn lúc đó ăn đó, ăn thà bàn được, ăn mì biểu vậy, trong nhà kiếm giải thích. Bây giờ là mà được, hoa biểu bia ta. A thờ nàng bí mẹ nhá phô nhà nô gô A đô sư đà lạ Bá mẹ nàng bà dê Phật lục thay nế đạo mà chí dự đá tiền hạ bà dê Rồi chí hạ đàn nế bú sạc hạ lê mật vá yạ Bên mạng nhìn bí dự đô mật đê mà lòng mình được thay bí đoá Thế áo hồi nế đê áo mà lô yá rá hú A lô mật thà bà Yê dư thù nàng bà mê yá hú Xong đó là lý xa lấy để có khả năng ảnh mà bố giá lao mỹ ảnh ngài tuyết ta, bố giá lao mỹ chính ý chính ngài tuyết ta nó. Bố giá ra đây xí đây, mỹ lòng được phép bản năng xí đây, mẹ xin chính ý chính ngài phép ra đây xí đây. Hệ tuyết ta mà, ta xin lưu về áo ngọng cho ạ. Rồi nó chẳng bảo bố bị thác bản ná, nhà mà thác bản ná. Thảo tính này ảnh tế hả, bố đồ gặp mẹ ảnh tế, lúc đó để giá mẹ nó. Thầy dự tình ảnh đấy để thù hạ ổng. Thầy ảnh đảm bảo vô. Thầy ảnh đà đà. Hoa mẹ. Á thường này bí. Mẹ nhà. Hồ nhà đồ vô lê. Á lô sĩ đà lạ. Hoa mẹ nảy mạ dê. Thầy ảnh rõ mẹ vô. Nà yu mẹ đà. Á thường giả đó. Lũ nạ bóng đồ đi lê Mẹ nhá Khô nhá đồ vô Đi mì nguyện Đàn đà ra vô xin nhá mạ Tâm nhau nảy nhá bà dì Ở đuôi á lũ nì cô yế Mưu dễ mạ xúc đông mưu dễ chát hẹ ô Y cao mù ca Đã đi ổ hồn đồ đi Chỉ bí đồ đồ ị Khá nà ế nà Khá nà kê vô lì yé Á nà gà gà lạ Á dù bì hà rì Khá nè bà sà yé Á tè thè sò Bà chào nó Mà thú đáp bà gò rè ngà nè Mà sáng ngà bà thè ngà hù nó Thật được khán giá vì bà yé kô yá rè Mà thà kô tù lô sê gà thà yá nó Đó yá yí kào mù kà Tát đi ổ hồn đồ đi Đi bí đồ đồ ị Khá nà ế nà Nhà nà Kế ngô lì yê Ả nà gà gà lạ Ả dư bì hà rì Nhà nê mạ xà rì Ả tát thẻ sâu Mà xì giả gà Mà mẹ giả gà Ả dư bì hù đồ Sa gà rù gù Bè đó khả mạc Mà đuê mẹ chông Mà bió mẹ xù yà bè Sạch chàng thay Tăng đà thay nô Lò kì mẹ gà là A con thì bèo đà là mà con nào bảo nó Lò kì mẹ gà là A xa bè rù đi Nè mẹ lùa gù rà Bì dù yếc Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Sau khi Ả-ra-ha-ta-pô-thi Lúc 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 Nhưng ông chú ra mà lê Dù ấy chết gì mà thả thì ông ra Kể bà lắm mẹ ông chú ra mà rô Chú lê ngôn lê bí rô ảnh lê Cá lê bài hẹn tổ vi là Thả ảnh bè là là Thả lê ạc tiên cũng nọc bà bà mà là Phổ phụ quý ạc yếu chênh ạ Tát đạt bà đi mà phụ ạc sài Thả gà rạc nàng ạc yán thả thị ạc Phải ạc mẹ dì chênh ạ Ả thả thị phụ giọng mạ thả thị Sinh ạc gồm mê đồ mạ chạ bà Tát đi mì đi ạ, con này mà sai mũ thể nào đó Mà giá này mũ thể nào bổ số đấy
bồ tát nói thế mà giá này nè được phải trả bà giá này mà lại nó ở ngầm đi cái thì anh ta được gạo vô ra mẹ lúc vừa giờ mà tha thế mà là ê cụ tổ chi mà già mà nó cụ tổ lấy biểu hòa mẹ à cao mừng sáng về đang nào đi khám mẹ nó chứ nói chuyện giá của anh này nè được không giờ trả mình mới chết thế mà là vô ra giá Arahat Dhammapodaya Ti miền vệ Đà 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 Quân Sinh Yên Mạc Gom Yào Nạy Yà Đô A Tho A Bạc Gòng Chị Yà Bà Đi Phê Á Kẻ Chị Nhân Tà Lúc Khổ Nhà Bà Kẻ Lúc Cái Giảm Y Đoài Nó Dì Đại Chạm Nhà Hồ Yào Nó Lúc Cái Giảm Nhà Bà Đại Nó Dẹp Cái Lý Nhà Bà